Je sais pas ce qui se passe. Ni depuis combien de temps. Ni pour quelle raison. Mais je rêve toujours à des affaires bizarres. Une soif qui m'a fait comprendre que le monde magique lié à mon enfance que je portais en moi était en train de mourir à force de dureté. On a d'abord frappé à sa porte. Norvège? Norvège! Rien. Si au moins on pouvait faire en sorte que quand on a fait une chose une fois, une seule fois, on n'ait plus besoin de le refaire. Et vous, madame, vous imaginez-vous le bonheur? Le fait d'avoir attendu l'autobus une fois fait que, tu sais, quelque chose se passe qui fait que vous l'attendez plus. Quelque chose de naturel se mettrait en place qui fait que quand vous arrivez à l'arrêt, l'autobus, il arrive tout de suite, tu sais, il est déjà là. On verrait alors, en voyant la tragédie de Norvège, les ravages d'un monde sans beauté. On verrait ses conséquences. On comprend ça! C'est fréquent de se réveiller du jour au lendemain et de se rendre compte de la mécanique d'un monde qui pendant longtemps était magique. Oubliez les gens de mon quartier qui voient en eux la beauté sans les dire. Oubliez la beauté en soi. Oubliez Norvège et la métaphore.